Skończ mi to robactwo! Za baronową! Za Temerię, chłopy! Śmierć za Temerię! To dobra śmierć! Bogowie! Właśnie zostałeś najbardziej utytułowanym wiedźminem na świecie. I najbogatszym. Trzymam waszą wysokość za słowo. Widzisz, Vernon? Geralt dał radę. W samą porę. Kapłan raczył udać się do swoich bogów. Widziałem na rzece Skojatel. Gdzie dokładnie? Ilu? Jakie mieli barwy? Chęt dożyć, elfy. Potem się nimi zajmiemy. Do świątyni! Skojatel. Kawałki układanki zaczynają do siebie pasować. Albo mówisz prawdę, albo bardzo dobrze zmyślasz. Chcę usłyszeć resztę. Benkarty Foltesta, samotnia. Co się tam wydarzyło?
Gdyby nie Tails, może dotarlibyśmy tam razem. Do rzeczy, Wiedźminie. Cóż, arcykapłan mówił prawdę. Jego wysokość Foltest, król Temeri. Arthur Tails, były hrabia Nesveld. Podpisywałem twój wyrok. Tak. Tymczasem baronowa okazała mi łaskę. Cóż za niezręczna sytuacja. Gdzie Anais i Bussy? Pytasz o królewskie dzieci? Nie nadużywaj mojej cierpliwości, Tails. A obiecuję ci szybką śmierć. Przyznaj, Foltest, w obecności bogów i ludzi. Bussy i Anais to owoc twoich lędźwi. Są twoim potomstwem. Ukosz się przed obliczem bogów i powiedz prawdę. Może nie zauważyłeś, Tails, ale właśnie zdobyłem to miasto. Przy pomocy siepaczy, czarownicy i mutanta odmieńca. To święte miejsce. Nie ważysz się podnieść ręki na sługę Bożego. Gdzie ukryliście dzieci? W samotni. Są samotni. Co to ma znaczyć? Bluźnierstwo! Czarnoksięskie sztuczki! Świątobliwemu włos z głowy nie spadł, a szlachetka dostał w ryj. Wilk syty i owca cała. Różne rzeczy mogą pójść nie tak w czasie szturmu. Ale smog był kroplą, która przegięła pałę goryczy. Przelała. Co przelała? No, goryczy. Czarę. Geralt, ty się znasz. Da radę wytresować smoka? Pierwsze słyszę. To dlaczego gadzina zjada tylko moich ludzi? Miejmy nadzieję, że Marigold udało się teleportować. Na pewno sobie poradziła. Jeśli zginęła, trzeba będzie znaleźć nowego doradcę. Zamknij się, Roż. Spójrz prawdzie w oczy. Smok mógł ją... Smok będzie za chwilę twoim najmniejszym zmartwieniem. Dosyć! Zamknąć gęby, obaj! Osłoń nas, ojcze, przed złem wszelakim. A, witam! Osłoń nas, ojcze, przed złem wszelakim. Niezbyt dobry ten dzień. Pozdrawiam! Niezbyt dobry ten dzień. Bogowie! Za waszą zawsze pomocą król bije nieprzyjaciela swego. Osłoń nas, ojcze, przed złem wszelakim. Wiedźmińskie sztuczki. Pfu. Chłopskie chaty fajnie się palą. W głowie mi się kręci. Mutant, odmieniec! Śmierdzący morderca z Blaviken! Mutant, odmieniec! Mówili, że jestem świrem, a teraz ziemię gryzą. Wiedźmińskie sztuczki. Pfu. W głowie mi się kręci. Thank you.
witam! Lubię gwałcenie i grabież. Chłopskie chaty fajnie się palą.